Acara ini disponsori oleh Pamirsa, bendéga ring makatah wewidangan nénten wantah nampénin pikobet indik panincapan arga bahan bakar minyak bersubsidi, nanging taler méwehnyané miolihang BBM. Pikobet inucap kadadosang piambeng olih bendéga antuk menjar ring segara. Ketua DPD Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia, HNSI Bali, I Nengah Manumudita maosang, anutin laporan saking bendéga makatah wewidangan kantun ngarepin pikobet antuk molihang BBM, utamannyané ring Nusa Lembongan, Kecamatan Nusa Penida. BBM kauningin arang pisan. Pét pradé wénten BBM kapastikayang para bendéga ngantré antuk galah sané sué. Selanturnyané ring Tianyar, Kabupatén Karangasem, bendéga kantun sida manggih BBM wantah 60 liter rahina nganggé kartu pelaku usaha kelautan dan perikanan Kusuka. Lianan punika, nagingin pabuat bendéga alit wantah 20 kantos 40 liter antuk apisanan mencar. Lianan punika, ring Kedonganan, Kutuh, Ungasan, Tanjung Benoa miwah Tuban, Kabupatén Badung, bendéga kantun sida numbas BBM nganggé surat rekomendasi saking dinas terkait. Raris ring wewidangan Kuta, Samuh saha Balangan, bendéga sané pacang numbas BBM kapatutang nganggé aplikasi. Kauningin aplikasi inucap muatang nyatosang 14 rahina mangda sida kanggé numbas BBM. Surat rekomendasi dinas nénten kaanggé. Manumudita nlatarang ring Kecamatan Tabanan nénten wénten pikobet sané katampénin bendéga, santukan bendéga numbas BBM ring kios pengécér. Asapunika ring makatah wewidangan kantun sida molihang BBM. Manut dané, bendéga sané méweh molihang BBM, sangkaning wesana saking uger-uger ring daérah mabinayan. Panincapan arga BBM majanten mawesana majeng pikolihan bendéga, santukan prabéa produksi ngemalang. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.